Абердинтӕ, афтӕ хуыйны ацы хъомты мыггаг. Воронежы облӕстӕй йӕ сластой. Фермӕйы хицау Хӕтӕгты Артур куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ дзидза у хӕрзхъӕд ӕмӕ хӕрзад. Фӕлӕ сӕ аргъ дӕр гыццыл нӕу. Хъӕууонхӕдзарадон кооператив ВЕК-ы минӕвӕрттӕ 2008 азы архайдтой федералон программӕйы. Рамбылдтой грант 10 милуан сомы. Фермертӕ сӕхи фӕрӕзтӕй схардз кодтой 7 милуан сомы. Балхӕдтой дзы абердинтӕ. Куыстуаты разамонджытӕ разыйӕ баззадысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы хъомты мыггаг тынг хорз у. Тынг тагъд рӕзынц, уайтагъд сыл хуыз фӕхӕцы. Уымӕй уӕлдай ма сӕ дзидза хӕрзхъӕд у, ӕнцондарӕн фос сты. Цы сын ӕрвӕрай, уый бахӕрдзысты. Сӕрмагонд холлаг сын нӕ хъӕуы, сӕрды та сӕ арвитӕм хохмӕ, сӕрвӕттӕм. Куыстуаты разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы хъомты мыггаг нырма уӕй кӕныны фӕнд нӕ кӕны. Ӕдӕппӕтӕй сты 200 сӕры. Фӕнд сӕ кӕны 500 скӕнын. Фермӕйы ма ис 700 сӕры Герефорд, зӕгъгӕ, хъомты мыггаг, минтӕ, фыстӕ. Куыстуат фӕнд кӕны дзидзайӕ уӕлдай ма ӕхсыры куыст кӕнын дӕр. Стурвосыл ма бафтдзӕн 200. 480 гектары фӕзуатыл цӕттӕ кӕнӕм холлаг, зымӕгмӕ сын силос бафснайӕм. Стуртӕн холлаг дӕр ам амал кӕнынц. Фермертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мӕйы мгъуыдмӕ бахардз кӕнынц 70 тоннӕйы хор. Хӕрзӕрӕджы та куыстуат фосы хойрагӕн самал кодта сӕрмагонд кусӕнгарз. Хӕрзӕрӕджы нӕм фӕзынд ацы кусӕнгарз, 2018 азы йӕ самал кодтам. Холладжы алы хуызтӕ дӕр дзы ӕрыссӕм. Ныртӕккӕ куыстуаты аразынц фыстӕн сӕрмагонд бынат. Цӕудзӕн дзы 2000 сӕры. Корпоративы разамонджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фидӕнмӕ сӕ размӕ ӕвӕрынц бирӕ пълӕнттӕ.